Ramchung ramleng in The Chin Post a rak zoh tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin hi March ni 30 Kawlram lei cun a si i tutan ah hin kan ram lihnin kong he pehtlai in siseh, thawngpang dangdang US lei thawngpang dang biapi deuhmi tete kan theih hngalhmi tete kha mipi sinah hrawmhnak kan van ngei ṭhan lai i kan theih bantukin kan ram lihnin cu nifatin te ka kha a thimi le chanchuahnak rian kha i van ṭuan cuahmah cu si i khi caan caan zeimawzat hnu ah khan thi loin khi inn a cimmi le veitang i ummi hna kha tar hei ti bantuk ngakchia hei ti bantuk an van chanhchuah khawhmi te hna zong khan um. Ramkip in chanhchuahnak rian bawmtu dingah a rak phanmi Kawlram ah a tlungmi a phanmi zong kha an tam chin lengmang. Le bawmhnak tangka an bawmhnak hei ti bantuk hna zong kha Euro nih siseh, cun Norway nih siseh, cun UK nih siseh, cun US zong nih siseh law a tangka zong khan tampi bawmhnak pek ding kha an timhtuah cuahmah lio si. Le thawngpang kan theih ning ahcun nizan tiang ah khan Kawlram Kawlram lei nizan kan ti lai cu ti US lei cu nihin chun tiang ah khan Mandalay kha cu atu i a fak bikmi 7.7 lihnin a van i hninh hnu ah khan 5.6 ma si 5.4 decimal in a ṭhawngmi lihnin kha ai hnin ṭhan. Cun nizan zong ah khan Mandalay ah khan lihnin kha zeimawzat kha a van i hnin ṭhan ti si. Like a hnu ah khan a van i hnin ṭhanmi tete kha a um lengmang tikah Kawlram mipi cu lungrethei le khuaruahhar vansang taktak in khuaci mui in an um lio si ti kha thawngpang kan theih ning si. Cun Rengkun lebang ah han cun mah hlan i nikhat ah suimilam pali panga chung a caancaan ahcun nikhat chung hei ti bantuk hna mei a ngah tawnmi kha atu ah khan cun suimilam pahnih chung lawng bak kha Rengkun ah khan mei in ngah cang. Mei zong kha ṭha ṭhin ngah ti lo. Khuapi pakhat a si tikah mei um lo si ahcun rawlchum takhinnak ah a buai. Cun ti hrimhrim kha tam deuh cu mei um lo cun ti hna zong kha a um lo. Tahchunhnak ah mei ti kha mei seh in dawpmi tampi cu mu Kawlram cu. Mah kha si tikah khan mei um lo tikah ti zong a ngei lomi an tampi cang. Cun rawlchum takhinnak, rawlchumnak zongah an buai. Cun a linh zong a linh tuk fawn tikah khan khata khan mei um lo si ah khan cun Kawlram mi i za ah 90 hi cu khata khan khuaruahhar vansang in an um. A lin min tuar mei um lo ru mei a ṭhat lo tikah khan mei a ṭhat lonak ah chuahpimi harnak kha an ton cuahmah lio si cun a linh tuk fawn tikah hin atu thawngpang kan theih ning ahcun Sakain myo lebang kha cu Sakain myo lebang kha cu a thimi kha tam hna kaw kati an ruak kha an a char cawk lo an hmu cawk lo an hmuh lomi an a char khawh lomi ruak pawl kha a linh to a linh fawn a linh lio si fawn tikah khan an taksa kha tu kha thut lei rimchiat lei khan tu kha ai la cang. Sakain myo lebang kha cu atu hi sathu hlonhnak sathu hlonhnak hmunhma bantuk khi a si cang ti kha an chim. A ruang cu miruak an hmuh lomi le an lak khawh lomi a cheukhat pawl kha an rim a chia, an rim a nam cang. I matluk cun sikan hi a rawk. Sikan myo hi za ah 50 za 60 dengmang cu a rawk lai ti si i a thimi zong an tam biknak hmun pakhat a si. Cun Mandalay i Mandalay i Ziway miruak an khangh tawnnak te miruak an khangh tawnnak pawl hna zong hi a thimi kha an tam tuk cang tikah khan khata khan rianṭuantu kha an zat lo i Ziway miruak khangh hmanh kha rian an tei lo rian an tei lo ti si. Cu tluk cun mithi le miruak kha an tam i cun mipi ngaihchia le lungrethei taktak in an um cuahmah lio si le hika thawngpang kan an hnu bik kan theihmi kha te hika an van ṭial hnu ah hin kan theihmi tete zong kha ai dang ṭhan ko thawngpang te hna zong kha ai dang kho i hika an NUG nih an thanhmi hi van zoh hmasa usih law amah an thanh hnu ah hin a thimi. hi tlawm tampi a van i dang ṭhanmi um. Le anmah an thanh tiang ah hin cun a thimi hi 1614 an si i a tlaumi 1376 cun khonden a tongmi 1557 cun anmah Kawl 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 phungki pura le mah phungki inn hi a rawkmi hi 157 cun inn le lo a rawkmi vialte hi 13 le 34 le 11 tam leng a si lai tinak si cun cozah zung a rawkmi vialte hi 71 nak tam a si. Cun biaknak lei in hihi a bik in atu Muslim Muslim biakinn Bali Bali an timi le Bali an timi le a dangdang kha si lai i kanmah Khrihfa biakinn hi cu a rawkmi cu an um kho men nain kan thei tuk lo i tam deuh cu mi hi Batai a so timi ah hin Muslim biakinn khi ai telmi si lai tiah ka ruah. Cun hlei hlei hi a rawkmi le a rawkmi hi pasarih nak tam si ti si cun tidil tidil a rawkmi hi panga si ti cun lam a rawkmi hi 43 nak tam a si ti si. Mah khakha NUG nih an thanhmi si. NUG nih an thanh hnu ah hin hika ah Myanmar Now nih cazin an van tuahmi kan zoh ṭhan si ahcun mah thla ni 30 in zan suimilam 8 tiang i an theih khawh tawk kha si. Mah khan ca thimi dihlak hi 1700 an si i hliamtuarmi hi 3400 an si i a tlaumi hi 3000 an si ti si. Le mah vial kha thawngpang kan theih ning cu a si i a hnu bik thawngpang. Le mah hihi kan chun le kan zan ai den tikah te anmah lei i an van that hnu bik an van thatmi kanmah lei nih kan van chim ah khan anmah lei caah khan cun caan zeimawzat kha van kal cang tikah khan a thimi le a tlaumi hei ti bantuk hliam a tongmi hei ti bantuk pawl hna kha zeimawzat cu a van i thleng ṭhan kho cangmi si ti kha kan van theih ding ah khan ka duh fawn. Le a dang kan van kal hlan te ah khan atu hi Australia Australia ram pawngte ummi tikulh ram tikulh ram kan ti la cuti Ṭhawngka Ṭhawngka ram timi ah hin Ṭhawngka ram timi ah hin atu hi lihnin hi 7.1 7.1 magnitude a cakmi thazaang a cakmi kha lihnin kha a tlung a tlung a tlun a tlung ve ti si i mah khakha zei zei bantuk tiang dah rawhralnak le minung thi lonak um ti kha cu an van thei kho rih lo. Le tu hi Ṭhawngka ram ahcun atu bantuk in van zoh usih law. Mai hi cheukhat nih hin atu AP News te hna van ṭial nih 7.7.0 a ti i cheukhat nih cun hika 7.1 tiah a ṭialmi 7.1 tiah a ṭialmi an tampi 7.0 tiah a ṭialmi zong an tampi i mah cun annih he tikulh ram a si tikah tikulh ram a si tikah hin vai ah mah lihnin a van lihnin a van tlun hnu ah hin tsunami tsunami tilet kha tsunami tilet kha a tlung ṭhan kho ti kha khika thiamsang hna nih khan ralrin peknak ṭialmi si le Ṭhawngka ram cu Ṭhawngka ram cu tikulh ram a si i Ṭhawngka ram cu tikulh ram a si i ram fate si. Khi Australia Australia i Australia rili in nichuahlei ah nichuahlei khan ummi si i tikulh 170 tikulh fate te 170 hrawng te 170 hrawng a van i fonhmi ram khi si i a milu hin tingkhat tingkhat leng hrawnghrang te lawng an si ti si le mi tlawmte ram fate khi si le mah cu tu kha lihnin nih khan a den lio ve si ti kha thawngpang kan van theih ding si le mah te cu van tanh ta ka duhmi si. Si a hmasa ka chim bantuk khan khatluk khan mipi harnak an ton cuahmah lio le khuaruahhar vansang an um cuahmah lio ah hika hin khuaruahhar ngai simi cu nizan zong kan chim cang i SAC nih hin he tu he tihin bom bom a thlak te tu hi Bamo Bamo myu Bamo myu kha Mikthila in Mikthila vein a rami a rak kaimi jet fighter nih khan bom a thlak ti si. Ka chimpi nih Bamo myu cu kan theih bantuk in KIA nih KIA le KN KPDF pawl nih a si khawh chung lak ding khan an rak dohmi kha si an rak khahmi kha si. Atu tiang cu lak khawh ti kha um rih lo nain cu Bamaw myo cu atu mipi tluk in harsatnak le lungretheihnak an ton cuahmah lio ah khan a zei si nih cun jet fighter bomb a va thlak huar ko. Zei bantuk lungputnak, zei bantuk lungput dah ruah hnga. Hika han Bamaw lawng si lo, hika han van zoh usih law Makuai Makuai ramṭhen ti Makuai ramṭhen Paohmyo ne Paohmyo ne a ummi Paohmyo ne a ummi ti si i Paohmyo ne duin ka Paohmyo ne duin sit ta kai ze jim phim bung che pik pik khat tai khai a mak ngaingai mak ngai. Atu bantukin hi kong cu tampi chim a hau, saupi chim hau lem lo i atu bantukin mipi nih harsatnak an ton i khatluk in ngaihchia le lungretheih an um cuahmah lio i jet fighter in khati he bomb va thlak va kah ko khi cu zei bantuk lungput dah a ruah hnga ti. Cucaah cun vai kha Singapore i ramleng vuanci pa kha a khuaruahhar tuk salai. Singapore ramleng vuanci pa hika hin Vivian Balakrishnan Vivian Balakrishnan nih khan chanchuahnak rian Tunmar ṭhannak rian ṭha tein kan ṭuan khawh ṭuan si khawh nakhnga ding caah atu lio te ah hin cun kahnak tuah hlah ulaw tiah khan Singapore ramleng vuanci Vivian Balakrishnan nih khan a sik phah hna ti si. Le zei bantuk khuaruahhar ka si chim awk ṭha lo tiang an lungput khi ti a mak ngai. Cun mah lawng si rih lo zei thla zei thlan tuah ri kan ti si ahcun um, Zeithlan tuah rih kan ti si ahcun bawmhnak bawmhnak pek ding ah a rami pawl kha sac ralkap an kham hna ti si hoi. Atu hi Mandalay lihnin a tuarmi hna bawmh ding ah khan hika vei ah a rak rami pawl a rak rami pawl kha Mun ramkulh le Mun ramkulh le Kayin ramkulh lei in tumi bawmhchanhnak rian a ṭuanmi pawl zatlang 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 phu zatlang rianṭuantu pawl kan ti le cuti mah pawl rak rami pawl kha hika SAC nih kha an rak kham hna cu an rak kham hna le an kirter hna cu a mak ngaingai ti. Mah cucu tu lio bantukin bomb an hei thlak ve lawng kha si lo. Khati Lihnin harnak a tuarmi pawl bawmh ding a rak rami vialte khammi rak kirter ko cu aw ti le khuaruahhar ngai an si lungput hi. Hika van zoh usih law uh, March ni 29 zan le suimilam suimilam 4 hrawng ah khan Mun ramkulh le Kayin Kayin ramkulh in an lihnin a tuarmi Mandalay lihnin a tuarmi hna bawmhchanh ding ah a kalmi mi bawmtu pawl Cun a chanchuahnak rian a ṭuantu zatlang phu pawl, mah pawl kha hika tu sac in an control mi Ceihṭhu Ceihṭhu myone Mayanchong Mayanchong khua ah khan Mayanchong khua ah khan Mayanchong khua ummi sac keih ah khan an rak kham hna i lan an siang ti hna lo lan an siang ti hna lo an kham hna an kirter hna ti kha thawngpang kan theih ning cu si. Mipi cungah zeitluk in dah dawtnak le zawnruahnak an ngeih lo a ram mipi ram mipi cungah khan zeitluk in dah uh, zawnruah an ngeih lo timi kha hi an thil tuahmi nih hin a fiang ngai. Atu bantuk mipi bawmh an herh tuk lio ah ramleng hmanh in he bawmtu kha tampi khan hong tlung cu mu. Mah i bawmhchanh ding a kalmi rak khami rak kirter reru cu zei bantuk lung ko dah an ngeih hnga ti hi ruah ding ah khi khuaruahhar ngai si. Cun uh, pakhat um rihmi cu zeidah a si kan ti si ahcun journalist pawl tu journalist pawl hi Kawlram luh an sianh hna lo ramleng ra journalist pawl hi mu Kawlram luh an sianh hna lo le zei zei ruang thlan sianh hna lo kan ti si ahcun amah SAC chimphuanak nawl ngeitu Zaw Min Htun nih khan a chimmi cu uh, ti ti mei ti bantuk cun hotel hei ti bantuk kha uh, duh ning in a um lo e tim hotel zong a rawk min tampi ti le mei zong kha tampi a rawh tikah khan mah pawl kha thongla tu hna ramleng a thongla tu hna nan luh siat mah pawl kha kan ngeih lo caah i harnak nan tong lai ti kha a chim a chim ti an ti mu. လာရာနေရာတီးရာခူရာထိုင်ရာတော်ရာလာအဆင်မပြေနိုင်ပါဘူးတဲ့ဒါလေးကိုတော့အားလုံးသိစေသိရှိထားစေလိုပါတယ်တဲ့ khan Zaw Min Htun nih khan mathlan mat 30 ah khan a chim e ti si. Ma cucu ramleng i ramleng i media nganpi pawl journalist pawl nih khan atu hi lihnin thawngpang kha lak ding ah Kawlram luh kha an hal hna. Kawlram luh khan hal hna le ma kha kha an duh lo. Le mah khan ramleng i ummi journalist pawl nih khan an ti ve mi cu kha bantuk mei te hna um lo hotel te hna um lo mi kha kan nih ca khan a biapi si lo e kan nih cu nan ram ah a cangmi nan ram ah a cangmi thil kha nan ram ah a cangmi thil kha vawleipi vawleipi hmuh in thanh le ṭial le chim kha kan duh bikmi si i mah mei um lomi hotel a remcang lomi ti bantuk pawl hna kha cu kanmah ca cun biapi si lo an ti ko na khan tu kha SAC nih khan an senh hna lo ti si i zei ruang thla an senh hna lo ti hi vai ah atu Zaw Min Htun a van chimmi kha cu hei vei sawsawhnak kha si mu hei hei i silhnalh sawsawhnak hei i silhnalh sawsawhnak lawng kha si i lai hi bantuk bia ka chim tikah hin a karlak te van tenh ta ka duhmi cu a si khawh ahcun Kawl holh Mirang holh hei ti bantuk i Mirang biafang Kawl biafang hei ti bantuk a miphun dang biafang a si khawh chung hrial kai zuam peng i a si khawh chung ka ka theih tawk in kan Lai holh te kha hman ka duh tawn nain kan Lai holh a van fiang lomi silo chim chim colh awk ka van theih lomi te kha caan caan ahcun miphun dang holh khin ka van chim caan zong khi um pah tawn sana a si khawh chungin Lai holh hman kha ka van i zuam i tu silh nalh ka van timi hna zong kha a fawinak cun anmah le anmah khi an vei khi an zei kan ti la cu an silh na sawhnak an i phisin sawhnak an i phisin sawhnak kawl hai chim ko an i phisin sawhnak ti kha si ngai Lai holh cu an i silh na sawhnak kha si i le mah kha a biapi mi cu si lo le hi zawn ah hin thiamsang pawl nih an chim an ruahnak amah journalist pawl nih khan mu an ruahnak cucu a si kho ti an ruahmi cu pahnih pahnih um i pakhatnak ah cun pakhatnak ah cun atu bantukin ramleng in journalist pawl an ram ah Kawlram ah luh an sian lomi hi pakhatnak ah atutan hi kan theih bantukin Kawlram ah dothlennak kan tuah cuahmah lio si i SAC nih SAC nih khan hmunkip ah bomb a thlak mipi a thi lomi an tampi. Hi kan ram dirhmun taktak lihnin dirhmun lawng si loin kan ram dirhmun taktak dothlennak kan tuah cuahmah mi he ai pehtlaimi dirhmun taktak kha vawleipi nih a theih chinchin sual lai ti kha a phang a phang a phang lai ti kha an ruahmi si. A ruang cu lihninnak tutan lihnin kan ton hlan ah hin atu bantukin kan ram dothlennak kum li chung a kal cangmi ah ramleng ramleng journalist pawl nih kan ram dothlennak kong hi an bei tuk lo, an lung a um tuk lo, an sei un sau tuk lo kan ti lai cu ti an lung a um tuk lo, an lung a lut tuk lo. Asan tu lihnin a van tlun tikah han Kawlram journalist tampi sorry ramleng journalist tampi Kawlram ah luh an duh. I kha tikah Kawlram an luh hnu hnu cu Kawlram an luh hnu hnu cu lihnin thawng lawng si loin an theih chih dingmi cu kan ram dothlennak dirhmun, kan ram dirhmun taktak kha a chung thil sining tak kha an theih chinchin sual lai ti kha an phang a si lai ti kha pakhatnak cu a si. Pahnihnak ah zeiruang thla journalist pawl luh an sian hna lo ti si ahcun bawmhnak a phanmi bawmhnak a phanmi hi ralbawi tampi nih hin anmah ca hlawknak ah hman an duh lai ma khakha duhning in te duhning khin anmah hlawknak ca an hmang kho sawn journalist pawl an luh si ahcun kan duhning rian kan ṭuan kho sual lai lo kanmah hlawknak ca kan hmang kho sual lai lo ti kha an ruah ruang a si kho ti kha a ruatmi le a ruatmi le a chimmi zong kha an um. Le tu hi zatlang bu siseh pumpak an siseh zong nih an chim lengmang mi cu tutan i bawmhnak phanmi vialte cheukhat NUG sinin kal seh ti kha a duhmi tampi an um. Asinain NUG hi duhning in za za Kawlram cozah a si khawh lo rih lo tikah khan NUG sin a kal si ahcun NUG nih NUG nih a phak lonak fawinak cun harnak a tongmi pawl Mandalay Naypyidaw hei ti bantuk pawl ah khan NUG nih va kal in bawmhnak va pek awk kha a ṭha fawn lo. Tikah NUG kut in pek ding ah khan a si khawh lonak kha tampi um. SAC kut in pek tiah le a vaivuan la ti a phangmi kha tampi an um. A si khawh bak ahcun bawmtu hna nih hin anmah an bawmhmi tangka silo thilri kha direct bak in an bawmhmi hna sinah khan pe hna sehlaw ti kha duh bikmi cu sinain mah ti tiang kha a zei nih khan an onh hna la maw onh hna lo ti tu cu tu tiang ahcun biafiang cu a um rih lo. Le US nih kan theih kan theih US nih hin US nih hin US dollar na nuai nuai hnih 2 million kha bawmh ding khan a ti i asinain nih kha cu direct khan a bawm lai lo i USAID USAID upa pawl kha Kawlram ah an tlung lai. Kawlram an tlung lai. Sakain tiang Sakain tiang kha an va kal lai i thil sining kha an va zoh an va zoh an va zoh hnu ah khan bawmhnak kha herh ning khan an pek lai ti si ma cucu cozah biachah ning a si timi te zong kha van chim le van langhter ka duhmi si. Si mah cucu kan ram dirhmun cu si le ngaihchia ngai ngai ngaihchia ngai ngai si. Le tu hi zeitluk zeitiang dah mithi le miruak hna zong an hmuh chap khawh lai, an chanchuahnak rian zong zeitluk tiang dah hlawhtling an kalpi khawh lai ti cu theih a si rih lo. Atu bantuk NUG nih NUG nih zarh hnih chung kahdaihnak kan tuah lai, kahnak kan tuah lai lo tiah anmah lei in kahdaihnak an tuah ko bu ah SAC nih le hmun cheukhat ah khan vanlawng in bomb a thlak kahdohnak a tuah tikah khan kan mipi hna caah cun lung le lung le sobul karlak ah lung le sobul karlak ah lungrethei ngai in an um lio rethei ngai in an um lio si. Khatlei ti le mei kong zong harnak kan tong, khatlei SAC vanlawng kahnak lei zong harnak kan tong, khatlei kokek harsatnak zong an tong. A phunphun in kan ram cu a muih bik a muih bik lio a caan khi a si ko ee. Lungthin a ṭha lo. Kan ram kong ruah ahhin cun ngaih a chia taktak. Lungthin a ṭha hrimhrim lo. Hi muihnak vialte hi Pathian a rauh hlan ah a thlen i ceunak um khawh nakhnga le kan ram ah a dik a hmaanmi democracy hmu in mipi hna zong nuam tein khua kan sak khawh cio ve nakhnga ding caah khan kan umnak cio in thlacamnak he kan ti khawh kan ti khawhnak zawn cio in thazaang chuah ding kha zuam cio ding kha forhfialnak van ngeih pah in ka bia ka donghter. Atu bantukin ka van chimmi tete hi rianṭuan kan lawi hnu ah rianrang in thawngpang kan van zoh i kan van chimmi si tikah khan a tlamtling lomi zong a tampi um lai i ruah zia kan thiam lo. Oh sorry, a donghnak a biapi bikmi te a biapi bikmi te ka philh dengmang. E ma cu zeidah si kan ti si ahcun Trump nih US ummi hna caah si. US ummi hna caah a biapi bikmi thawngpang ka philh dengmang mi te um cu Trump nih ramleng in US ram chung a lutmi thilri pawl, thilri a khun pawl kha kungtuai kungtuai a khun pawl tariff kan timi kha mah pawl kha tu hi vei ah ai thawk cang lai. A ra laimi April ni hnih ni hnih khin mah kha khi ai thawk cang lai. April ni hnih in ai thawk cang lai caah mah hin a biapi bikin US ram chung US ram ah thil a kua bikmi Tuluk, Canada, cun Mexico, cun Europe an si i mah chung hin thilri dihlak kha a si lem loin cheukhat a biapi deuhmi kha Trump nih vei kha ngunkhuai kha tampi lak a timh hna caah khan tahchunhnak ah motor le motor he aa pehtlaimi auto part pawl hei ti bantuk cun aluminium, steel hei ti bantuk a biapi deuhmi pawl kha vei ngunkhuai kha za ah sawm za 25 lak a timh hna cang tikah khan mah lawng si lo ngunkhuai Trump nih ngunkhuai policy a thlenmi vialte kha atu April thla ni hnih hin ai thawk cang lai. April thla ni hnih in ai thawk cang lai caah khan US ah hin thil man caan zeimawzat cu thil man a kai men lai ti kha thiamsang tampi nih an ruah. Cucaah cun sau deuh chiah awk a ṭhami pawl, sau deuh chiah awk ṭhami pawl kan ti lai cu facang hei ti bantuk, pe chiti cite hei ti bantuk, sau deuh chiah awk a ṭhami pawl khi a si khawh ahcun tam deuh pi in i cawk ah khin ṭhahnem men lai ti kha vei ah theimi hna nih khan an chimmi si cun news kan zoh tik zongah khan hmuh khawh si. Cucaah cun US ummi ni si ahcun April ni hnih hlan ah hin sau deuh chiah awk a ṭhami te kha rak i cawk rak cawk cia law nangmah caah khan tlawmpal tal a ṭhahnem deuh hnga maw timi te kha donghnak lei te khan van chim ka duh. Cun pahnihnak ah US ummi hna caah a biapi ngaimi pakhat cu hika US ah hin a um ko nain US i permanent resident a si rih lomi umnak a ngah rih ti green card a ngah rih lomi ti bantuk pawl kha asylum a sokmi TPS in a ummi hei ti bantuk student visa in ummi hei ti bantuk pawl i an hmanmi an hmanmi social account Facebook Instagram hei ti bantuk TikTok hei ti bantuk account hmanmi pawl kha tuzu a cozah nih a si khawh chungin hlathlainak chekhlatnak tuah ding khan an timhtuah cuahmah mi si tikah khan hi bantuk khan cu a cozah nih a huat a huatmi a duh lomi thil hei ti bantuk social media i kan phawtmi kan langhtermi tete hei ti ban um chual si ahcun mah mah vialte kha i ralrin ngai hau tu lio cun US ah permanent in permanent resident a si rih lomi hna nih social media hman kha kan ralrin ngai hau timi te kha donghnak lei ah tawiten van chim ta ka nuam si. Okay, mah vial siseh law tlamtling lo ngai in kan chimmi chungah ruah zia kan thiam u. Riantuan pah an caan karlak te kan van tatmi si caah khan duhning na tlamtling kho tawn lo i kan va chim kan holh rel ah siseh news kan van lakmi te ah khan siseh law kan duhning a si kho lomi kha tampi um. Ruah zia tu kan thiam lo. Video dang tu ah kan tong ṭhan lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭhan hna u.